Here to win. We're underway in the final. Ikipe y'igihugu y'umupira w'amaguru ya Maroc yatangaje ko ariyo yegukanye igikombe cya Afrika cy'ibihugu cya 2025 nyuma yuko mpuzamashyirahamwe y'umupira w'amaguru kuri uyu mugabane CAF iburijemo ibyavuye mu mukino wa nyuma kubera kwikura mu kibuga kwa Senegal kwateje impaka. Senegal yatsinze Maroc igitego kimwe ku busa muri uwo mukino wa nyuma ku itariki 18 Mutarama uyu mwaka, aho abakinyi ba Senegal banze gukina nyuma yuko Maroc ihawe penalty mu minota y'inyongera y'uwo mukino kugeza igihe amakipe yombi yari yaguye miswi ubusa ku busa. Nyuma yuko umukino ukerereweho iminota 17 amaherezo abo bakinyi bemeye gusubira mu kibuga ndetse penalty ya Brahim Diaz wa Maroc ikurwamo, nuko Pape Gaye aza gutsinda igitego cy'intsinzi mu gihe cy'inyongera. Ariko ubu ibyo byaburijwemo nyuma y'icyemezo cy'inama nkuru y'ubujurire ya CAF. Itangazo rya CAF ryavuze ko Senegal itangajwe ko yatsinzwe umukino wa nyuma. Ibyavuye mu mukino byanditswe ko ari ibitego 3 ku busa bya Maroc. Icyo cyemezo gikurikiye ubujurire bw'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru rya Maroc FRMF. CAF ivuga ko bwemewe kandi bukemezwa. Ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru rya Maroc ryavuze ko icyo ryashakaga ari uko amategeko agenga irushanwa yubahirizwa. Ku rundi ruhande ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru muri Senegal ryamaganye icyemezo cy'ibera rya CAF isezeranya kujurira kandi vuba cyane. CAF yongeyeho ko binyuze mu myitwarire y'ikipe yayo Senegal yarenze ku ngingo ya 82 mu mategeko y'igikombe cya Afrika cy'ibihugu, ndetse ku bw'iyo ngingo ya 84 yarakurikijwe. Ingingo ya 82 ivuga ko igihe ikipe yanze gukina cyangwa ikava mu kibuga nta ruhushya rw'umusifuzi mbere yuko igihe cyateganyijwe cy'umukino kirangira, ifatwa ko yatsinzwe ndetse igakorwa mu irushanwa. Mu itangazo ryasohotse FRMF yavuze ko icyemezo cyayo cyo kujurira ibyavuye mu mukino wa nyuma nticyari kigamije na rimwe guhangana n'ibikorwa by'imikino by'amakipe, ahubwo cyari ubusabe bw'ikurikizwa ry'amategeko agenga irushanwa. Itangazo rya FRMF ryongeyeho riti ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru rya Maroc rishimangiye ukwiyemeza kwaryo ko kubaha amategeko rigatuma habaho umucyo mu rwego rw'irushanwa no kubungabunga umutekano mu marushanwa nyafurika. Rinifuje gushimira ibihugu byose byitabiriye iri rushanwa rya CAN ryabaye igihe gikomeye cy'umupira w'amaguru wa Afrika. Ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru rya Senegal FSF ryasohoye itangazo ryamagana icyemezo cy'ibera kitari cyarigezeho kibaho kandi kitakwihanganirwa gitesha agaciro umupira w'amaguru wa Afrika. FSF yavuze ko mu kurengera uburenganzira bwayo n'inyungu z'umupira w'amaguru vuba cyane iziyambaza mu bujurire urukiko nkemurampaka mu mikino rukorera i Lausanne mu Busuwisi. Aha ni kuri Nzambe TV, turabashimiye ko mwadukurikiye kuri iki cyegeranyo kigufi twari twabateguriye.